Khulumma yapharo. O pandao chini Meghalaya ni Mukhyamantri tai bini montri mondol, borok tai kisa tongkha oro phai sok painai, borokno ba ang belai belai khai ani kha bai khulumbo tai hambai yapharo. Oro chini jotto MLAs, jotto chini EM, MDCs, chini kwtal Tipra Mothani kwtal advisory committee ni chairman tai bini logi songrokno bani khulumma yapharo. TWF ni advisory committee ni chairperson jwk, vice chairperson jwk, tai bongni committee ni jotto adong jwk songno ba ani khulumma yapharo. Hakchal Sampani Dharmanagar ni simi Sabrum porjonto tini oro ha tai dophano hamjagwi jotto aichuk bachawi hopung thuya khlaiwi phainai ani khajani takhuk tai bukhuk chwngno taibo paiphlaya paiphlaya hamjakma tai chobani chibai yapharo. Oro taibo hambai ma yapharo chini media takhuk chwng. Borok ni bisingtwi jara o pando phai sokpai manya. Borok nai tongwi mano nogo achugwino. Borok bahaino taibo hambai yapharo. Tai oro police proshashan. Borok bahaino chwngno naikol tongmani bagwi belai belai khe hambai. Medical staff no koinai stage bwskango yang chini VIP thana muchungo. Chwng khnakha misilo phaimani Bormora paitwi paitwi o Komolpurni gari bai Kalyanpurni gari kisa thutai laiwi sago dukhu mankha chini khajani takhuk tai bukhuk song. Ang obo se sana muchungo dophani bagwi samung khai tini o dukhu manlainai, kosto mannai, obono no hino soi soi dophano hamjwk kukmani. Aboni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, norok ta uanadi, ta kiridi, nokni naikon, norok je tini dukhu manwi oro phaimani, nokni ungklogo chini Tipra Motha tongo, chini Bubagra tongo, chwng jottono norokno naikolnani bagwi chwng tongo. Aboni bagwi tini oro kwbangma, kwbangma matrawi chini khajani takhuk tei bukhuk song phaikha. Norokno ang obo se sana muchungo, chwng puilano chini ha nango, chini dopha mwthangjaknani bagwi ekmatro lama Tipra Motha. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, ang bishes khe sana muchungo chini bukhuk songno. Karon je jati, je dopha, bwrwi rok agogwi phaio, bwrwi rok choba o ongkhoro, o jati, o dophani choba sob somoino success wngo. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng usruya, sob somoino bwskango tongnai, chwng Bubagrano logi ri thanai. Jotodin porjonto chini Greater Tipraland maya sak, chwng Bubagrano logi ri tongnai. Karon chwng bwrwi rok sai mano, dukhu kosto khlaio, nukhungni logi logi o chwng rajnoitikni nukhungnobo sajoknani sio. Aboni bagwino chini Bubagrani jarwi, Bubagra chwngno hamjakma bai tai khairokma bai ei ancholik dol, rajnoitik dol, je ADC o khoroksa chini TWF ni, chini bwrwi EM mankha. Aboni yagulo Bidhan Sabha o 13 jonni bisingo khoroknwi chini MLA wngkha. Abo norok borok jottoni samungni phol khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng jottono chesta tongnai. Bwskango chini chobano teibo phologwi success khainani bagwi chwng bwrwi rok tai nogo achugwi tongliya. achugwi tongliya. Liya. Chwng jotono chini